Ah, hallelujah vi ia le tua fa tai le lofa ma le anga leo le tua ia ua fai fo ona mo le nei la tatou te felo ia le fifia ma le oli mai le li ina fo taimi ia po ia tantou I tulanga fo yo mai ma fa le tonu fo yo soifo ia ai fa tai le tua le fai ona tu la fo ia le lo tatou ola mai se fo lo tatou van no foi mo tatou matai le langi ia le tua mo ne vanoa ia wa tatou to felo il munia ia male oli mai le tua ala I le lunga fo tatou proclame ona manai o manavo nga venga fa talo fa felo ia tuai sunga fa fenga mis fo ina la tu tua ia pa ela silasi o tatou tuno Iona tu falupe ia fa tal fa tu fa felo ia tu to malo le nga lue malo le ha tau tua ile tua so se tu te fo I mo fai volo fa pe fenga mo to ia le tua ai ia le ne fia le tatou o mo fo tatou proclame le ne ia mana vonga venga ia tai mi fo io le fia ila to o le afia le hanga I fale ia ai u fai fu si fa no ila to fo ia o le atau a mata nga venga le fia ia tatou ona sa ia o anga lava soi fuanga ia ile mfai on tatou o ese mai la fa tatou talo ne fiafi on tanto to ile sino pu fa malos ia wala tatou matau pu o le mana vo nga venga ne fiafi matovi ia o elo matou tua after tele lava ile lofa after ile wanga le lei o te mai lo matou ola o matou le manuia le nei fo I vai ngole aso after ile pui nga o fia ngai matou fia nga venga after ile le nga fio ia fo I lunga o le tele lo fafo mo le fale ia la o fio ele I mafai lava ona tu la fo ia I matou ele wanga ia mai sela o angelo lo leo I matou after yo lo so long manuia matou fo fuang ia sanga vi ia le mamalu la o fio o matou tapale so fa ia o la o fio fa ia mai le nei proclame le nei fiafi mai se fo lo tangata molinato la savali le ali ia I lunga o la fa nau fa longo ia o ia se tasi o le am fai na mo le no fa longo ai ia ve lava la upu le ali ia o se upu fa malusia o se upu to fa fo voi manatu malangona ia o fenga I pe matou tiu te tau ave le aso matou talo a fai fo niani o matou fa le tonu le aso fa mo lalo pato ese la ufio fa mangalo I matou le toto Yesu Kristo matou talo le wala tu lo swa feiso amene ia le mana ia le tulanga tau jo matou pitonu I Wellington nei mana ia susulo le la ia ona sa timu fa solo ato le lua so taluai ia o matango fia le nei aso ia wa mana ia le mafana mana ia susulo le la le ise timu ia le teltonunga ia safa pe fo ona solo manuia ia I tu fia o ke lope lo fa pe na ma o mai el tanto proclam ia tonu fa fta ile tua ia na fo I manuia o tou a sina mata upu mo tatou le nefia ia wa fa kuina o manuia o le fa tua ia yoga hallelujah ia le tua manuia o le fa tua ia Jehova o le tatou tus faitau o Jeremia se fulma fitu ia no foi upu fitu ia se io atu ile foi upu valu lua foi upu le fa pe no mo mai tatou mata upu le ne fiafi ia usu mai la fa fonga ia upu filifilia nei mai le fiong pa ia le tua amu ia le tangata o le fa tua ia Jehova o le o fa Jehova mo na fa tuanga awa o ia fa pe o le la au o to I tafa tafane o le vai o so solo atu ona I tafa tafane o le vai tafe na te le lo fo I pe o mai le vevela ai la ola ona lau e le atu vale le tausanga o le la mala e fua mai pe lava ona fua ia le tua
Mai amu ia le tangata o le whatuatua ia Iova. O le o whai Iova mo na whatuatuanga. A wā o ia e whapei o le la au ua tutoi tawhatawhane o le vai tawhi. Tawhatawhane o le vai. Ua solo atu o na a I tawhatawhane o le vai tawhi. Na te leiloa fo I pe ao o mai I le vevela. Ai lau o lola o na lau. E le atu atu vale I le tausanga o le la mala. E fua mai pe lama o na fua. Ia le tua. Ia o se tusi fo I wa masani lau whafonga. Pasia fo I lau whaitau. Se fo I o upu fola o le fiong pa ia le tua. Ia wa whaila fo I nei upu o ni upu e. Pe e fo dinga mai e toi ti matai le tangata wauna I le li. Mantua le aise awa pe e alu lau ta vale I lungo le wala tele a wa fale lava le vai. Mantua le au ngā le vai fo I le afio ta vale na te wha malu ina le afio ta vale. Winga fa pe e le aise vai alo no winga wa fale tonu le afio ta vale. Fa pe na fo linga o le tatia mai o nai foi upuia. Pe fōringa mai a whai e tau mamao I tātou ma le vai tawhi. Ia olo na winga e fōringa mai ua le mawhai o na maua le ola le lei. Alleluia. Inga leo lo whaamu ia ai le tustala me se fōi o le whetalainga le atua na tuina atu e whala I au ai Jeremia matoe matia I le mafutanga le atua malona nuu ona o le nuu ua tumu le angasala. Tau mawhai le atua e te tuto mailo na nuu. Ona ua mamao ese le nuu o Israelu po le nuu o Yuta. Ua mamao ese mai le atua. Ela na toi au ngani ai le atua longo atu ia Jeremia tau atu ia Israelu. Amu ia le tangata o le whatuatua ia Iova. O inga e wholinga mai o sila fia e le atua. Wa tau le aise nisi e whatuatua o le nuu o Yuta. Ona ua maa losi le nuu I le anasala. Ua mamao se mai ai le nuu umale lato maafutanga maa sani ai. Le lana toe au ngani ai le atua I perfecta o Jeremia. Ma to foi Jeremia o le perfecta filfilia le atua. O le winga o le ngo Jeremia o le sitia Iova. O le Yahweh lift up. O telefo ina whai ngoina e tangata o le perfecta tangivali. Ia le li. O Jeremia na tupunga mai le nuu o Antota. E mai le tuainga o Peniamina. E matautia fo I le tala anga o le perfecta. Alleluia. Ia le tua. E matautia fo I le tala anga o le perfecta le tuspa ia. Pe ona ta ua mai le mataupu mua lona vala awina. Mai na ui loa oe au le whaia oe au I le manava. Na u whapaya ina oe au le whanau mai oe. Na u tō fia oe whai ma perfecta inu. O le walawina lao Jeremia I le whai ngofie. Ona o le taimi o le vevela o le o ese mai o le nuu o Yuta. Mai le tua. A ua lato whaia o tupua. Ma ua lato wifo iai. Hallelujah. Ole naunau ta inga ma le fina ngalo le atua ia li liu mai ia te ia lona nuu. Ai peitai ua mori mawina I tustusinga Jeremia. Le matauntia o le toa sao le atua. Fai mai ua mai le tupu manisi o li. O le nuu ua fai mai ia Jeremia. Se e fesili atu I le atua. O lea ua si taua mai Nebukadnesa le tupu o Papelonia. Hallelujah. Fa mai atonu e whaia Iova
ia te tātou e tusa maona vavenga uma. E whai mai le tali a le atua na whai atu iai. Whai atu le nuu le nā o te tu ina atu i lātou I lima o e hita ia te I lātou. Ina ia oti ai. O te whasau ina I lātou. O te alofa lava. Whai mai e tu ina atu le ala o le ola ma le oti o tō luma. O le nofo I le ai e oti le pelu. Ma le wha mai. Ma le onge. A o le o ma pampelonia. E polonga a e ola ai ina. Hallelujah. Ie nisi o whai tau o le. Ma tau pule nei o lo whapeo na mo moli mai ai le toa saa le tua. O na tau tino mai ai le fia o le tua I le nuule nei o Utah. Pe mai nisi o whai upu o lo whape mai. Wai loa le manutangi. Ma le pepea le tua I ngā tau e lele ai. Ai ua le loa le nei nuu. E iai le aso le whamasinonga le tua. Pe mai wanua e le oti a iau whamalama. Wa ulu fale mai iau mota. E whano ta mai tile ala. Ma tau le lea I malai. Mai awane I mi ta mita le tangata poto I lona poto. Awane I mi ta mita le tangata malosi I lona malosi. Awane I mi ta mita le tangata mauoa I ona loa. Tasi ale fina ngalo le tua e tau no mita le tangata. Hallelujah. Ina ua mafau ma ua ia I loa. Wa ulama o Yehova. O le whaia le alofa. Ma le whamasinonga. Ma le ami o tonu. Ia le tua. Ia le ri. Mai o te whaatumuina whanguaina. O te whaatutumuina I o nanga. O te whaafeto a ia le isi. Ia le ri. O winga le fia I o le tua nalai. Ona ia. Ta watu upu ia Yeremia. E tawa ina momoli e tuai I lona nuu. I le o fia le tua I le lato mele fai. Wala tau tu ua le tua o ia o le vai puna. Ai whamai ua whai mo la tau o vai eli. Le la wa lai o na vatu e le tua ia whaupunga ne ia Yeremia. Ta watu la ia Utah. Watu mua u le fia. E te lo o le tua le tātou te ona iai. Po le alama lo na toa tā mai o le aso na. Le fia na ta o a o fo I le tangata e tusa malona alofa. Nanga o le tua e whai mai e tele ngese lona toa sa. Ia e tele vabe lona alofa. Hallelujah. E whai mai e nisi o whamanu yanga. Amu ia le tangata o le whatua tua ia Yehova. Amu ia le tangata o le whatua tua ia Yehova. O nai upu ia le na toi wha manatu atu Yeremia. Wale ini si whatua tua ia Yehova. Wa whai ia le tangata ia ilona poto malona malos. Whape na wingo le soifuanga le nei. E olo e taimi e whatamau ai ngai nai o tātou lima. E olo e taimi wa tele me ia te tātou ma tātou whape ifo. Ilai o tātou wā o tātou malosi na mau ai. Ei o lo wai e malosi le whai ngā usu le tai au e whai ngā renga tau whale po. Ona tātou tu le ma whai mai. Ei o ua. E whai mai. E sile nā upu wha. I longa ma ua mausali fo I le tātou whalongolongo I le aso me aso. Aua ne mita le tangata malosi. Ilona malosi ma le tangata poto ilona poto. Hallelujah. Anga isa. Anga ele o se poto. Ele o se poto le tangata. O le poto mai le atua. Ele o se malosi o tangata. O le malosi mai le atua. Hallelujah. Ia le atua. Ai nei benefiti. Le o tala noa ai le atua ia Yeremia. Ta watu.
A fai e yei tangata e fatuatua ia te. Hallelujah. Yei nei whamanianga e mawhai na lato maua. Whai mai e whatusa i lato e whapei o le la au. Ua toto i tafa ane o le vai. Mantua e so se whatoanga. E yailo na wha moe alai o na toto le la au i sana whatoanga. O le la au lea o lo talanoa iai. Le tato mata upu e leo se la au na ta whea solo. O na paulia le au tafo le vai. E ai whai mai o le la au wa toto i tafa ane o le vai tafe. Na foi o lo tau mai le la au la vale tasi salamo mua whai upu e tonu. O lea e whatusa le tangata whatutua i le tua e whapei o se la au. Ua toto i tafa ane o le vai tafe. Hallelujah. I ia le atua. O le vaenga tonu lava lea o le whaale tonu lea o ia yuta. Ona ua lato tuua Yehova o le puna, o le puna vai o le ola. Ia kore puna vai ola. O le isi vaenga lona lua e whamanu yanga e maua le tangata whatua tua ia yo. Ua so solo atu o na a i tafa ane o le vai tafe. Hallelujah. I lo e se le mana ia o lau mata. I se la au e te vaai atu e se le lau lola ona lau. E se le fua mana ia. Ona fesili lea le tangata inisi taini. O fea e mafua mai ai le ola le leio le lao. O fea e mafua mai ai le ola le leio le lao. E mafua mai ona le ngaluenga lilo le ala e fai. O la esu solo le a i tafa ane o le vai tafe. O le ngaluenga le ala e fai alu e koleki mai minerale. E ao mai ia me ai e tausi ai le lao. Hallelujah. Ai le o mawhai ona i loa antu e mata. Le ngaluenga le la au le fai. Ale ala e fai. Ai se ale anga o le ngaluenga le a e alu le me lilo. E alu i lalo i le mawhai on tato i loa atu le wala o le a i lalo le palpala. Alona ngaluenga le fai alu e su e mai ni me ai. Su e mai ni minerale. Su e mai ni vitamini ese. E ola ai le la au. Hallelujah. Vi ia le tua. O ngaluenga lilo le nale a ale fai. Mafua angale ala i ona. Na fai mai ele isi vaenga i lalo ane. Fai mai ele mawhai ona i loa ele la au lea le vevela. Pe ao o mai le tau le vevela. Na te le i loa fo i pe ao o mai le vevela. Ai fai mai e lau ola lava ona la. Vi ia le tua. Aisha, e ala ona lau ola le la au. E ala ona mausali le ola le la au. Ona ole le leio le ngaluenga le ala fai. Hallelujah. Ole le leio le ngaluenga le ala fai. Ai tanto te le iloa tu le a. E voi nisi la au e te vai atu wa so solo i lunga lona. Ia ona wa tele le la au. Ia aile uma fai ona fa pe fai mo fia ai ona mafuli le la au pe vave na pe le la au. Ile yo la lava yai isi ona a o lo fa maua ia le ola le la au o lo fa pe so swani ila tote au mai me ai e tausi ai le ola le la au. Fa fele le ole nau ta inga le tua se tau mo fai ta watu ya yuta ole tangata e fatu tua mai eta e ona le ya ye te lo el mole tangata e mausalilo na fatu tua ile tua ele ole ale tele ole mau me vesi ele soi fuanga ya ala ata
Lai ai mau wala na to vai. Lai ai mau wala na to vai. Ile o mafai ona manunu ile o mafai ona felue ina. Ona isa o mausali alo na fatotua. E so se fale tonu so se wani fatiata ma e tutupu le soifanga. Laina te fatotua ile atua o le atua na te toi fo ia fafitau. Na te toi au maia taimio le lelei. Hallelujah. Pe a fai ai mau le fatotua o le tangata ile atua. Ia le atua. E ona tala noa o le vevela o lo tala noa i lu tau o le soifuanga le nei. Lo tala noa i fafitauli ma mea tutupu. Le anga ile aia se la au te vai atu e tua ele au noa ma se lue se taimi. So se taimi anga singa fasi savili ava yaku lue la au. Na penale le ata leo lo tau mawhai. E faali mai ai ele atua lana ngā konga le fai. E ia o le la au le toto i tafa ane o le vaitafi. O lana ngā luenga lilo le o fai. O lo tausi. O lo leo, o lo fa malo lo le tangata fa tua i le atua. Fa fea fa mai ma. Me o lo tutupu i nei vai tau o le soifuanga. Umatu le isi mai, sau le isi mai. Umatu le isi mai, sau le isi mai. Fa pena ngā luenga le fili ma le ki a polo leo o tau mawhai le nei vai tau. Tau mawhai e lue le o langa fa tua o le tangata. Tau mawhai e whaavai leo langa au auna o le tangata i le lii. Tau mawhai e ku lei mai o tato tino. Ina ia awang i kako ku lunga e whai le whina ngalo le atua. Hallelujah. Vi ia le li. Mai le isi mau. O le tanto tusi lava lea po ni benefiti ia po ni manuia fo i maua le tangata whātua i le atua. E le atu vale le tausanga o le la mala. E le atu vale i tausanga o le la mala. O lo tala noa i whawhita auli. Ma le taimi o le ai o se whamoe moe. Ai ona o le lei tele o le whisota inga. A le la au e ala i ona ngā i atu i le vai. Le ala lea o le a whaina. I taimi e tutupu. Le ala lea o le lea whaina i taimi e tutupu ai whawhita auli. O le soifuanga whale natua. Ia le li. O le me sili matanga o fio. O whamanu yangani. Ia wa le foto au matuta to palota. Ia le sa lau le tele o nava tau o le whai tu palota. Ma le whai tu palota po ngai pedi fiki e maua tangata. A tau palota mai o le ale whamanu yanga e maua. Fa pena umale ata le o tau mawhai le atua e tau atu ia yuta. Longo atu ia yuta a whai tau te whatua tua mai e tau. O manuia ia tau te maua. Fa mai e fua mai pe a lava ona fua. They never stop producing fruit. O whamanu yanga o le tangata e tu mau pe alo na whatua tuanga i le atua. E le ngata i le manuia. Ele ngata e manuia ai nisi tangata iana ngā luenga le lei. Pei ona whai mai ai le whai salamo e manuia fo i mea uma nati whaia. Hallelujah. Ma fua mai lava nei manuia. Ona ole le lei o le sotanga ma le a. Ole le lei o le konge kinga o le a ngā i le la au. Ai maisel ngā luenga lilo le a ngā i atu le vaitafi. Al fesili o aile vai tafi. O aile vai. Ale vai le nana o ta ua mai mai wala tu ua o le puna. Watu ua Israel. Watu ua Yuta le atua o ia o le puna vaiola. Vi ia le atua. Fa pena uma wingo le soifuanga le nei. Hallelujah. Lo e selmana ia fo yo upuna e fai uma yai. Ia le fai upo i vato nga ilalo ile. Te luai o nga o filfidia na o fai upu ia lua.
Ave mai fai po iva sfuluma sumates. E sili le whaare ole le loto I mea uma, ma ua matua le anga lava. Po o aina te mawhaia o na iloa, o au o Yehova, o le su le loto. O le tau fotofo I manatu, ina ia tu ina atu I tangata, ta itasi e tusa maonala, e tusa fo I male fua o ana amionga. Ua moele koli I fua, a le ni ona fua. E whaapea o ia, e maua le oa, a le maua le amiotonu. Hallelujah. E tu e ia ana oa I le tau tulunga o asu. Ai avea o ia mavale I lona ngata anga. I ele tua. Me feu po suma tonu yo vai le fa moe moe o Israelu. E fa maina I lato uma o e la fo ia o I lato I liu e se ia tau. E tu sia I lato I le ele. Awa wa lafo ina e ila to Yehova le puna vai o leola. O Yehova le puna o vai ola. Hallelujah. Me o moe le koli ona fua. I fua e le ni ona fua. Hallelujah. O lai manuia Israel, lai manuia le to tele. Le awala le nao le au mai le fai upuna I lunga fai mai oni manatu le tangata mauoa I lona mauoa. Yana o loa martele o ana mea. Oni manatu le tangata malosi I lona malosi. Nanga o me o tupu, wa fata mau ai ngaina loa Israelu. Wa tele mea e tango lima iai. Ya Utah. Ya o ina o le mafua angalea. O le mafua angalea pe walea mana ia ai. Ma ua vai ma walalo ai le lato mafutanga ma lato tu ua ai le tua o le punava I o le ola. I ele tua. Ai ale soifuanga ma le nei vai tau o lo tato wola I lungo le nei funga I ele. E o manatu o la ngona lava fo ia leo lo tutupu. E taimi e manuia ai o tato lima. E taimi fa manuia ai le tua I tonu o tato ainga. Ia ona amata leo na tātou se mai le fia au na I lele. Amata leo na tātou o ese fia e o I mafutanga. Ma meo no tau ai le fina ngalo le atua. O tātou fia e o I mea le lalolangi ma meo. Ma wha fianga o le nei soifuanga. Ai se aleanga o manatu tangata na teleto e fia mana o miesef so soani. Ola ua lava meo na lima o tomau a inga lo na inga. Ai talo fai. O maua le oloa le tino. Ia ua le maua I le ami o tonu. Pe ona fai mai le tatou tusi fai tau le nei asu. Ia le ali. O anga lava ma mea ia tutupu le soifuanga. Ai a mausali lo tatou fatua tua I le atua. Langa iei taime tofo ina ai tatou e le ali. E taime au mai ei ni whawhita audi. Se I tofo ai lo tatou o la whatuatua ma lo tatou alu lofa I le atua. Pe ma whai e le whawhita audi. O na whato I lalo I tatou. Ia pe tatou te whato I lalo I na fo I whawhita audi. E fua le manosi o lea. Manosi o le so tanga lea tatou. O le a ma le la au. O le a o lo whaia lana ngaluenga lea. Lale ngaluenga lea. I le vā lea o le vā no fwai o le la au. Ma le vai tafe. Ngaluenga lea a o le whatua tua. O le whatua tua lea o le vā no fwai o le tangata. Ma le atua. O lana ngaluenga whai lea le whai. E lilo fo I le ilo atu e mata. Langa o le whatua tua o le mea le mawhai no ai e sis. Hallelujah. Ia le tua. O le ngaluenga lilo lea le ale whai. Ngaluenga lilo lea le whatua tua le whai. E mau ailo na lofa I le tua. E wha mausa li ailo na talitonu I le tua. O ani whawhita auli, o ani la mala, o ani vaenga e peo na tutupu mai e peo na yele tusi whaitau le nei tu la fia. Hallelujah. Le mana ia mana vo ngaluenga le nei fia. Lava me tutupu. I mau ale tō vai. Whawhea na tātou au tilo I manuia. Lata mai o mea uma o mea pala o mea e
e toi mavae ma toi mo. Ia e ngalo ai a te tātou le whaola tanga te le na tāpena ina e le atua. Ua whaola ina ai, oe whaola ina. Ua maua ai e tātou le saola tonga, tātou te tāpena ai mo le hola e whaavavau. Wani mea wa yo talima, wani manuia wa yo talima. Me vi ia e o tātou loto i le atua, ma whawhetai le atua. Ona manuia malana foa i tono na yo tātou ai. O le tātou au tū le nei a fiafi o manuia o le whaatua ia yo. Te lo ele si fasi fai tau ma nei ana ia. Mai e wa so solo atu na a tafa tafane o le vai tafe. Na te leilo fo i pe au o mai le lam. Tau o mai le vevela. Ai lau lo na lau. Ele si ai fo yo vai ngolo ta ua i lava le mau fa pe so se mea pa ia tu ia le alea ola. So mea watu ia le alea pa ia tu le la a wola. Aisa. Ngai manuia fo istangata i lo wola fa tua. Ele manuia ina oe. Ia le tua o da fai mausa liro tato fatu tua. Ai o me sili matawa. Ele manuia ina taua. E manuia ai ila to lo felata i matato. Pa ia tu i ola, pa ia tu i ola, pa ia tu i manuia, watu i faola ina le anganga. Aisa langa o tangata ya o lo fer wa i manuia o le tua. Amu ia le tangata lo fai over mona fatu tua. Hallelujah. Bi ia le tua. Ona manuia ia. Ele ngata ina manuia ai o ia. Ya ai manuia ai tangata. Nato wa ai tangata fatu tua le tamo Yosefa. So se mea na alu ia Yosefa na manuia. Eu ia nga ngalenga ina na uso maave esea. A tangata na alu ma manuia o le tua. Tau nu o tu o me sa no foi fa manuia le tua. Fena ia na toi fo ia to na uso. Toi manuia i foi na ai ngaisa. Le nga o tangata na o lo fer wa i ma manuia o le tua. O le tangata fa tua i le tua. O manuia o le tangata fa tua i le tua. Hallelujah. Ia le tua amu ia ta ua pe a faita te. A ve ta ua ma fa manuia nga istangata. Amu ia i ta ua pe a vea i ta ua man i tangata e manuia ai nisi tangata. Le ngata e manuia ai le tino. Manuia maulato wanganga. Tangata e whaola ina ai nisi tangata. Nga e tupunga mai lava nei manuia uma. Pe a whai e mauwaa ma mausali lo tātou whatua tua i letu. Hallelujah. Leo ngani le nale atua ya Yeremia ta watu dono ta watu ya Yuta amu ia le tangata o le fatu tua ya Yehova o le o fa Yehova mona fatu tua. Hallelujah. Ia le upula le tua male savali fo yo le ne fiafi ngani me wo yo talima tatu vi ia ile tua. Oni ngalo fo ia te taua. Lo fa moi o lo fa tali mai manuia o istangata ia te taua. Hallelujah. Tu sa po la ta fa tangata a fa ia se tangata fa tua i to. Matua fo be vo le na. Senta ia Yesu ia lo na so o tala i. Fa me a fa ia se tangata o manuia i to no le na ai. Ya ona to wofo tu le ia o manuia. Natalia ina ile o to ma fa manuia i fo ile na ainga te a fai ya pe a fai o yai se tangata o manuia i tono le ainga na ta mo fai ya veta o tangata o manuia Tong fai a veta o ma tangata e manuia i ni tangata manuia i ni si ainga i ia le tua ia ole sa valile mo tatou le nei tu la fiafi mana il mana vonga wenga ya ela foi le manatu ya o so longa manuia ya fenga ya yo sotatu tunu fo itute ma foi va pe fenga ya
Ia ai ole upu o ngani ma se upu lapa tai. Wa mai ele tua mo tatou. Ia tu mau lo tatou fato tua ile tua. O ani la mala o ani tau le vela. O ani mea e ono a faina i savalinga. Le lui tawa ia le upo le tua le nei fiafi le mana i mana vo ngana. Ia tatou tutu mau i le ola fato tua ile tua. Ia whamanuia le tua i lau whafonga. Ia fo i le tua i le sunga i whatonu. Ia malana pito la au tau ave. Ia ole longo pui ali i fo i o se tatou tunu. I le aso mle aso. Me se fo i mamalo le au. Fai porkalame i la tau o loo. Lango long sua ia wala fo i le morita ina o le fionga pa ia le tua i le aso mle aso i porkalame fai il tatou. Global TV channel. Ia ai ia whamanuia le tua. Ia ole tatou savali le ne fiafi. Tatou mo fo se sfero English taimo luma. Ia ono le suafo Yesu la tatou fai le tala. Loma tau tamai o le langi. Ia pa ia lau suafa ia o mai lau malo. Tuma watu i lau o fio le vi inga. Whawhetai tele lava tama. Lau upu fola wa eto e. Lui tauina o mātou mafo fau mo mātou loto i le nea fiafi. Ia wa ona tu maulo mātou whatotua ia te oe. Wai lea ia seisi mātou te o iai o nao lau o fio o lo iai le manuia. O le mātou te talo lea li ie. Whamanuia lau whanau whalongolongo le nea fiafi. So se tafa. Whea lava o whalongolongo mai ai. Ia iai le manuia o lau o fio i lunga ia te ilato. Whamanuia fo i lea li ie. Sunga ia Maika mis fo i whatua ia Sarah. Ia i pēle manuia i lunga ia te ilau. Ia wala fo i lea li ie le atina ina o le neitu tino. Ia o le tala ina o le finangalo. O lau o fio le lalo laki. Ia talo le nganga ma whamolanga. Tu mau ia te oe ta maa le vi inga. Ma le whamanu nei maso umai o i whamavau. O Yesu Kiriso lo mātou whaola. Amen. Amen. Ia whamanu ia le tua i fo fuanga mtoenga fo e toi le fiafi. Ia ono sofo Yesu. So i fua mai mnuia.